parl amoin talèr la, listoir du vaz ke lé jan té i mèt, le pot de shanm, koi. Demoun té i mèt devan zot kaz, la plipar du tan. Alor, sé koi sèt istoir de... Ébin, le vaz, lontan, navé poin lé, koman, lé toilèt éstétik konm néna dan lé shanm, dan lé mézon. Ouais. Donk, le vaz, li sèrvé la nuit pou fé lé bezoin. Lé bezoin, ouais. Uriné ou ninport koi. Li sèrvé osi a dé jan malad. Ouais. Mé apré tousa, kan tout lé shoz la aranzé, aranzé o fur é a mezir, ouais, le vaz la rèsté konm in objé. In objé. Voilà. Donk, ant voizin, néna dé jan, i èm pa ke i rogard shé zot, shé zot. Ouais. I èm pa ke i éspionn azot. Zot i trouv tèl voizin, par égzanp, antrin rogard azot tou lé zour, i voi kèl diné sa fé, i voi sé sa. Bin, lé jan la pri in labitid de prann le vaz avèk in fisèl ou in fil fèr, mèt devan zot port. Ah, dakor. Omoin, kan lé jan ki rogard azot, i rogard pa lé jan. Ah, dakor. Zot idé, tout suit, i fiks si le vaz. Ah, ouais. Zot i doi dir, bin, akoz madam la, néna in vaz si son pié d'boi devan sa port, si son baro. Ah. Sé pou omoin, i di, oh, koman, olié de rogard azot, i gard le vaz. Rogard le vaz. Mé demoun la lété visié kan mèm de voir, de pansé a sa, non ? Ah, bin, té asé visié kan mèm. Épi, sé konm mi di aou, le vaz, sété in shoz pou défann, i vé dir aou, okip vo zafèr, okip pa azot, si zot lé antrin lavé, ou pa bezoin savon pou lavé, voilà, ouais, i pé pa rogard azot toultan, zot kaz, i rogard, i rogard. Kan vo zié i fiks, i fiks si le vaz. Lé oblizé. Lé oblizé pou zié fiksé si le vaz. Parske ou poz la késtion, kosa i fout sa, sé atèr la ? Kosa i fout sa atèr la ? Ébin voilà le sistèm. Voilà, sé sa. Demoun lontan lété in pé visié kan mèm, in. Ah, visié, navé pa avèk sa, mé, ouais.